Y cu e firmamento di acuerdo di Ports of Amsterdam, por ehempel, tin mas atencion ainda riba henter proyecto di mudamento di waf carga y embeyecimento di nos waf di crucero na Playa. Gobierno awe a bay bishita e terminal na Barcadera pa inspecciona e trabounan andando. Hecho cu awe ta trahando riba mudamento di waf y renovacion di hospital, por ehempel, no ta un asunto cu a cuminsa ayera. Prome Minister Mike Eman a cana subi tereno di waf na Barcadera cu un sentido di orguyo, poco poco mirando su vision den pleno ehecucion. Aruba na e momentonan aki ta conociendo desaroyonan cu pa hopi aña nos a papia riba nan den nos comunidad. Gobernacionnan a mira e necesidad pa e tipo di proyectonan aki, pero nan no a wordo realisa den e temponan cu a wordo hopi papia riba nan. Nos a pone un esfuerso hopi hopi grandi y un palabra di felicitacion tambe na nos colega de Meza pasobra cu e proyectonan aki ta proyectonan cu ta exigi un follow-up hopi hopi grandi di gobierno pa percura pa tur e randvoorwaardennan, tur e condicionnan necesario ta presente pa al fin e decisionnan aki por cay pa bo por haya e tipo di desaroyonan aki. Ora mi papia di e desaroyonan di proyectonan cu bo ta haya cada mitar siglo den un pais, ta e proyecto di nos waf na Playa cu nos a construi un siglo pasa. Awe nos ta construyendo un waf nobo di container y nos ta bay modernisa nos waf crucero. E vision mas grandi ta pa converti Aruba den un hub di carga, den cual paisnan grandi aki banda lo haci uso di nos facilidadnan, debi cu nos ta situa strategicamente, nos estabilidad politico, nos comunicacion y mas. E hecho aki e ta habri oportunidadnan grandi, inversionnan cu ta tumando lugar aki na nan. 80 miyon di parti di Astec cu ta bay haci henter e waf aki di container uno sumamente moderno y innovativo. 40 miyon di inversion di APA pa haci e waf totalmente prepara pa ricibi e barconan di container cu e ultimo kranan cu tin disponibel ariba mercado. Aruba poco poco ta etala su mes como un sitio caminda cu e conexion aereo como e conexion tambe maritimo ta bay destacando den mundo, den Caribe sigur, y esey sigur sigur ta crea e aspectonan, e cuadranan cu nos ta papia di dje como un pais di hub. No unicamente hub logistico, pero tambe na momento cu un compania ta sinti cu ta mas accesibel na momento cu ta den pais, tambe den telecomunicacion, ta haci hopi mas interesante pa e compania nan establece na Aruba. Y esey ta argumentonan tambe, e vision, e trankilidad politico, e forma hudicial legal cu nos tin na Aruba, e vision pa desaroya relacion cu partnernan den region y Europa, ta haciendo Aruba tur dia mas atractivo pa ta un lugar caminda cu inversion importante tuma lugar pa nos por diversifica nos economia. Awor, e inversion multimillonario aki no ta keda te na waf so. Y si gobierno ta adverti tur hende cu nan ta trece oportunidad pa mas tipo di negoshi, pero ta conseha comerciantenan pa ta alerta y cuminsa move lihe. Si bo mira e desaroyo rond di hospital, tambe tin un zona economico nobo rond di hospital, tambe tin un zona nobo economico rond di Playa, di waf di Playa. Si bo mira e conexion cu, entre otro, Port of Amsterdam, cu ta yuda nos desaroya entre e waf di Playa y nos centro di ciudad. Si bo mira e area aki, e potencial industrial logistico cu Barcadera tambe ta ofrece, e conexion di Green Corridor y e oportunidad di un zona economico nobo na San Nicolas y di vecindario, e Ringweg, e zona economico rond di Ringweg. Aruba tambe tin oportunidad di inversion hopi importante pa creacion di trabou, pa stabilidad y pa un futuro cu nos papia di un etapa nobo di progreso pa nos pais. So, hopi, hopi contento cu esaki. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Pa muda waf di carga for di terminal di Playa pa Barcadera a encera un inversion di riba 120 miyon florin, di cual 80 miyon ta sali for di Astec y 40 miyon for di APA mes. Ta un inversion di mas grandi di ultimo añanan aki y cu lo mester prepara pa hiba nos servicio di carga na e siguiente nivel.